Guerriata de Granada en Frentero del Ayala Police Station konektado siyempre con el reciente bombardeada na mencionado estasyon del mga días, meses el que pasa. Sabi kita na detalye na follow-up report, Joseph Sosobrado. Report del Pueblo. Otra vez, ya amenacé también el Magabal Elemento con el personaje del Police Station 9, donde antes a las 12 del madrugada, tiene riding in tandem ya Guerra Granada afuera na Police Station 9. Posible también el mga tupada del Splinter del Granada, donde guerra el mga mal elemento. Así como con el jefe del Ayala Police, Senior Inspector Karib Muharam, tapilale ko ng mga viviente de Zamboanga, kay Asigon, con ele, uwi kita edisyon mga entrevista. Report del Pueblo. Kaya nga yung panawagan natin sa lahat, especially dito sa nasasakupan, huwag sanang magmaramot sa pagbigay ng information. Kung may naibigay man ng information, huwag sana yung ma-discourage na hindi tinutugunan, bagkos yung informations na nare-receive, may mga priorities tayo na tinutugon at ginagawan ng paraan natin. Unti-unti natin yan kasi pag nakalodge yan sa information sheet natin, iniisa-isa natin yan. Kung si Senior Superintendent Angelito Casimiro na press con inantes aga na City Hall, kaya sigun por medio de ese mga guerrillada de Granada, mga amenazo na police station in Ayala, ay umay dali ali mandato con el Public Safety Company kay para aumenta el mga puwersa, liba con el puwersa li del Public Safety Company na Ayala para pwede bihila con el mga seguridad del mga estudyante, el mga eskwela na mencionado lugar. Estel, su entrevista. Report del Pueblo. Directed the CEO of Zamboanga City Public Safety Company to move the troops from Recodo area to Ayala and for the tactical motorized rider of public safety to help in the conduct of the daily checkpoints in Ayala area. Because the personnel of Ayala Police Station has prioritized the security of the teachers for the opening of the classes. So we will augment the troops of Reb Muharram with the people coming from our public safety camp. Sobrado, 105.9 News FM, Imidyo mo. Report del Pueblo. Mga.